brơi ƀiă kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn drơi ƀuh hrơi 27, mlan 7, anai ñu Mi iâu msĕ si kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu pia anŭn 320 khuyến nghị. Hlăm ñu tŭ ư msĕ si 271 khuyến nghị, còn lại 49 khuyến nghị. Ngày mùng 2 tháng 10 năm 2024 dih anŭn, msĕ si ñu từ chối. Snăn yơh, chủ đề Yuăn pia, kơ anai chủ đề ñu lĕ, Yuăn pia anŭn lời nói không mất tiền mua, lời mà nói cho vừa lòng nhau. Thứ hai, nói một đằng làm một nẻo. Và thứ ba, đừng nghe những gì cộng sản nói, mà hãy xem hoặc là hãy nhìn những gì cộng sản đã làm cho đất nước Tây Nguyên đây. Snăn tơlơi ñu plư Y Quynh ñu lĕ, ñu pia anŭn bảo đảm, ñu pia nhân đạo, pơ bĭt Y Quynh, mâo mâo ngă tơlơi sat ôh. Snăn đăm tŭ ôh. Drơi ƀuh laih mâo tlŏm ta tal sa, tơlơi blŭ ñu mih msĕ si anai, Yuăn pia lời nói không mất tiền mua. Lời mà nói cho vừa lòng nhau. Thứ hai, tơlơi ñu blŭ nói một đằng mà làm một nẻo. Thứ ba, đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy nhìn, hãy xem cộng sản làm gì mà những người Tây Nguyên chúng ta. Snăn yơh mơ̆ tơi. Snăn kâo nhắc pơsăp lơ̆ lŏ. Chắc chắn trong năm 2025, chúng ta quyết sa pran sa ai. Chúng ta sẽ đánh bại kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam bằng đức tin, bằng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi đaŏ, laih anŭn hăng tơlơi nhân quyền. Snăn ƀuôn sang drơi đăm kah pham thêm thê ôh. Tui si hlăm Yakơ ñu laĭ: Đăm yap thêm thê ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang drơi Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi guh kơang. Tơ drơi yap thêm thê, ñu ƀu jing ôh. Hlăm Kôrintô ñu čih mơ̆n. Đa jing kŏ, đa jing sem lĕ, đa jing drơi jăn. Wơ̆t kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, wơ̆t kơ ƀuôn sang drơi mâo mâo đaŏ ôh, wơ̆t kơ ayŏng adơi đaŏ Công giáo, wơ̆t kơ ayŏng adơi drơi mâo đaŏ ôh, đaŏ kơ phĕ phă anai hă ƀĕ drơi jing sa wĕ. Đăm ngă dua tlâo ôh. Drơi ƀuh laih kơ tơlơi kơnuk kơna ñu mdjiê msĕ si Y Bum Ƀuôn Yă. Ñu rơ̆t tơkơi kơ ngày mùng 8 tháng 3 năm 2023. Lĕ mrô anai ñu djai Y Trương lŏ, anai Y Trương lŏ, kơnuk kơna. Ăt găp ñu mơ̆n. Kâo lăng video, msĕ si kâo ƀuh video anai ñu lăng anai, ñu điều tra, ñu msĕ si ñu dŏ Y Nhật anŭn mâo thành khẩn ñu pia, mâo sĭt sĭt anai kâo. Kâo lăng ñu msĕ si ñu mâo tơlơi lừa dối. Snăn ñu mdjiê drơi. Snăn đăm brơi Yuăn dŏ kơ ƀuôn sang drơi, đăm brơi kơnuk kơna dŏ kiă kriê drơi. Drơi čang đe drơi kiă kriê drơi. Snăn yơh ih đăm hmư̆ ôh asăp ñu, tơlơi ñu blŭ mih snăk sa anai. Tơlơi ñu ngă mâo snăn ñu mâo tlŏm ta. Kâo nhắc lĕ, tal sa tơlơi blŭ ñu. Yuăn pia lời nói không mất tiền mua. Tơlơi blŭ ñu mâo mâo tơlơi blem ôh, nao. Ñu ruah tơlơi blŭ, Yuăn lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau cho lọt tai. Ƀăng ngă drơi. Kâo mâo hlăm hră Ơi Adai ñu blŭ snăn. Đăm hmư̆ ôh. Tal tlâo ih lăng. Ñu nói một đằng, Yuăn pia làm một nẻo, lĕ tal tlâo ih lăng ñu ngă ƀuôn sang drơi. Mâo mơ̆ hă lŏn ala jing bruă ngă hma ƀuôn sang drơi hă, mâo mơ̆ lăn tơm pơ̆k sang anai hĭn mâo mâo ôh. Snăn ƀuôn sang drơi anai hĭn ƀô̆ hăng tơlơi kơnap. Ƀô̆ hăng tơlơi mơñai. Pơ Yuăn ñu mâo anŏ jing bruă ngă hma ala dŏ anai ala dŏ adih msĕ si ñu sĭ lŏn ala drơi anai. Ñu pia anŭn Ủy ban tỉnh Đắk Lắk, huyện Đắk Lắk đã chấp nhận brơi sĭ hma mơ̆n anŭn. Snăn drơi ƀuh. Ih mâo čang tŭ ôh asăp đe. Ih mâo hlue ôh asăp ayŏng adơi drơi dŏ kơ čar Mi. Ih tŭ asăp tui hlue asăp Yuăn dih. Yuăn ñu hrơi tơ lăn ala dăp ngư drơi anŭn čang ƀing djai drơi, ƀing rai drơi. Ƀing kơdơ̆ng. Brơi drơi kơdơ̆ng hăng ayŏng adơi drơi, amĭ drơi. Snăn ih đăm hmư̆ ôh. Snăn thŭn 2025 anai, kơnăp anai. Čang brơi jih jang ƀuôn sang drơi. Hlăm anŭn rơma tỉnh Tây Nguyên. Rơma tỉnh Tây Nguyên anŭn ñu mâo msĕ si 30 dŭm djuai ana. Brơi drơi sa ai hrăm bĭt. Brơi drơi sa ai hrăm bĭt. Đăm hmư̆ ôh asăp tui, đăm hlue ôh asăp phung mă bruă, phung phản động. Msĕ si Y Lương, kâo lač ñăk lŏ anai. Lĕ lăm, msĕ si công an tỉnh Đắk Lắk, hlơi pô đe drơi mơ̆n anŭn. Đăm hmư̆ ôh. Bri laih, mơ̆n dưn laih anŭn hmư̆ asăp phung tơ ñu, brô laih. Đăm hmư̆ ôh. Ñu duah mơneč tơlơi bi kah pha. Ñu duah mơneč tơlơi mdjiê mĕt wa drơi, ñu duah mơneč tơlơi mdjiê drơi, msĕ si ñu ƀu brơi ôh lĕ lŏn drơi jing bruă ngă hma. Ñu brơi drơi ƀun rin, hlăm hdruôm hră tơlơi Yuăn ñu laĭ sự Người nghèo sự khôn ngoan của họ không ai nghe, có nghĩa là phung ƀun ƀin rin kơtăp, tơlơi blŭ gơ̆, hmâo čang hmư̆ ôh mơsĕ si mơi blŭ anai, laĭ mơi. Ê, mă sơ̆ anŭn hmâo, dŏ tơ Thái Lan. Ê, čang pơmdrŏng kah, pơmdrŏng phung luar, phung ñu pia anŭn, Yuan pia anŭn, hối lộ. Ñu ƀơ̆ng hối lộ. Pơ trŭm hră, pơ trŭm đăng lĕ Facebook kâo. Ê, khiêm kơ Facebook kâo kơ đăng mă ai yơh. Tơlơi ñu pia anŭn Yuan pia chân lý, hăng tơlơi sĭt nik, mơ̆ dah tơlơi tăp đơr, mơ̆ dah ñu pia công lý và chân lý. Ñu brơi ôh drơi blŭ tơlơi sĭt nik kơ lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drơi, ih mă tỉnh Tây Nguyên drơi lŏn drơi. Ñu brơi drơi laĭ snăn ôh. Ñu čang brơi drơi laĭ lŏn anŭn lŏn ñu. Snăn yơh trŭm hră tơlơi Aê Diê čih ñu pia anŭn Yuan pia Xuất Ê-díp-tô ký. Sang tơ ký Xuất Ê-díp-tô ký anŭn tơgŭ anŭn. Ñu pia tơlơi kơbiă anŭn. Kơdrêč 20 lăn 3 ñu laĭ. Ih dih ih mơ̆ hmâo yăm khăn tơ anăp kâo. Pơ hră ñu pia mơñă tơlơi phiăn si ngă ñu laĭ. Yuan pia Phục Truyền Luật Lệ ký anŭn. Ñu čih êlan kơdrêč 5, êlan 7. Ih ngă kơ kâo ih ƀu dưi kơkuh pơpŭ yăm khăn ôh. Ƀiădah drơi dŏ kơkuh pơpŭ nao mơ̆. Drơi dŏ luă gŭ nao mơ̆. Kơ tơlơi kơ Yuan, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu hăng drơi. Djŏ ayŏng, djŏ adơi, djŏ amai adơi, ôh ñu hăng drơi jing phung roh. Ñu dlăng drơi roh, drơi dlăng ñu roh. Kẻ thù không đội trời chung Yuan pia, không đội trời chung. Snăn yơh. Drơi đăm tŭ săp ñu ôh. Wơ̆t kơ phung mă bruă kơ ñu mơsĕ mơ̆n. Brơi laih anŭn. Ih đăm tŭ săp ñu ôh, ñu bi rai ƀiă ană ih, bi rai ƀôn sang ih, ih mă bruă anŭn kơ čang kơ prăk đôč, ih mơ̆ mă bruă mơ̆ hă. Kơ čang lŏn čar hă, mơ̆ mơ̆ ôh. Kơnơ̆ng phung dŏ tơ Thái Lan, kơnơ̆ng phung sĕ si dŏ tơ čar Mi đôč, čang kơ lŏn čar. Mơ̆ sô̆ mơnuih đôč, mơ̆ sô̆ ană tui hlue kơnuk kơna Cộng sản mơ̆n. Snăn yơh. Anai hĭn. Drơi bi blah hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, amâo djŏ blah hăng pơpha kơtuang ôh, drơi blah hlăm tơlơi nhân quyền. Drơi blah hlăm tơlơi čang brơi mơnuih ngă tơlơi đaŏ, Yuan pia tự do tôn giáo, tự do nhân quyền. Laih anŭn si ngă, hlăm điều 18, 19, 20 si ngă. Ñu pia tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, ñu áp dụng luật 331. Snăn yơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam arăng iâu ñu ngày mùng 2 tháng 10 năm 2024. Ñu từ chối 49 khuyến nghị hlăm anŭn ñu mơ̆ luật 117 lĕ 331. Laih luật mơ̆ anai, luật trang mạng ñu pia anŭn 147. Kơnuk kơna Mi brơi ñu mơdưh mơdơi yơh, luật anŭn. Tơjuă ngă sat ƀôn sang drơi. Snăn ƀôn sang drơi, tơdah ih čang tơlơi hơdip mơda. Ih hăng mơi, ti ƀôn sang dih, wơ̆t kơ ƀing mơ̆ đaŏ ôh, wơ̆t kơ ƀing đaŏ Công giáo, wơ̆t kơ ƀing đaŏ Tin Lành. Laih wơ̆t ƀing đaŏ tự do độc lập, drơi sa ai hrăm bĭt. Si ngă sa ai hrăm bĭt, drơi čang hmư̆ săp ñu ôh, čang hlue ñu lŏ ôh. Snăn yơh tơlơi blah ngă drơi ƀuh, sĕ si tơdŏk Myanmar, ƀôn sang ñu tŭ ư ôh. Chế độ không, ñu ƀĕ chế độ dŏ ƀing ñu cai trị Myanmar. Ñu mơ̆ tơlơi blah ngă. Tơdŏk Syria, sĕ mơ̆. Ñu mơ̆ tơlơi blah ngă mơ̆ anai sĕ si sụp đổ laih. 50 năm, ñu dŏ kiă tơ anŭn. Lĕ mơ̆. Snăn mơ̆ Đêga drơi tơ lăn dăp ngư Tây Nguyên anŭn. Drơi mơ̆ blah hăng phao kơtuang ôh drơi. Drơi mơ̆ blah đấu tranh về nhân quyền, đấu tranh về tôn giáo, về đức tin drơi mạnh mẽ. Hlăm Hêbrơ, kơdrêč 11 lăn 1, đức tin là sự biết chắc vững vàng những điều mình đang trông mong. Ih dơ̆ng ih trông mong. Ih čang trông mong, ih čang rơmang tơlơi kơ ngă, tơlơi tăp mơdưh. Yuan pia anŭn chân lý. Chân lý nghĩa là lẽ thật. Lẽ thật nghĩa là sự thật. Hay là giáo lý. Čih čang bruă anŭn drơi ƀuh. Ƀôn sang drơi ƀuh laih hmư̆ anŭn, đăm hmư̆ lŏ ôh. Mơdê bĕ. Gih kơ ta lĕ kơ dih. Yuan pia anai hy sinh đời bố củng cố đời con. Tơdah ih mơ̆ săn sai mlai ôh. Ih pô čang lŏn čar. Ih dŏ nao kơ anai kơna Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh laih, anai ư ya pa prong laih, lŏn čih bruă kơ mơ̆, lŏn ngă hma kơ mơ̆, la prong, anai pia la anŭn, la kơmŭn kai kơ mơ̆, la dơ̆ng pơ̆k sang kơ mơ̆, dŏ, ñu pia dŏ sang ƀĕ, ƀĕ sang jăn, ană han ih, tâo ih mơ̆ mơ̆ ôh. Pơ Yuan mơ̆ lŏn sĭ, tơnŏk ñu mơ̆, ñu mơ̆ng Hà Nội tơ ñu mơ̆ trŭn rai mơ̆ mơ̆. Ñu bao che. Ñu mă čih lŏn ala drơi, ñu wĭ drơi mơdrŏng sah tơlơi blŭ drơi mơ̆, ñu pia giá trị, Yuan pia, mơ̆ ih noh. Snăn yơh. Ƀôn sang drơi, mĕ kâo thâo ƀôn sang dih, la dăp ngư Tây Nguyên dih. Tơlơi hrăm hră mơar ih, dŭ 12 mơ̆, dŭ đại học mơ̆, ngă nai mơ̆, ngă chủ tịch mơ̆, ngă đơi ƀuh. Ƀiădah, Yuan pia ih ƀu nhồi sọ lĕ. Ih tham sống sợ chết, ih tham sống sợ chết. Tơdah ih blŭ tơlơi sĭt nik, ih huĭ kơnuk kơna djai ih, krư̆ ih. Snăn ih dŏ kơ tĭng kơ ñu, ñu mơ̆ čuăk laih ñu pia, mơ̆ čuăk laih. Snăn tơlơi anŭn ih ngă anŭn ih laĭ jăk. Djơ̆ ih lao ih lan anŭn jing bi rai djuai ania ih, bi rai ană kơčô ih hrơi adih. Ih lan ih nao anai ih lan nao tuč. Ih nao tơlơi Yuan pia là chân lý, tơlơi sĭt nik anŭn, sự thật anŭn. Tuyên bố sự thật. Ƀuôn sang drei, đa dăp ngư Tây Nguyên drei, lŏn drei, ñu nao blah, čông mă, ih pô mă bruă khua ih, dưi dŏ ti sưng. Ti ñu, ih dưi lač kơ ñu, klă sĭt, đăm dăp lŏ ôh. Hmâo laih tŭm anŭn ih dăp, tơlơi ih dăp anŭn jing djai ih. Ih djŏ djai ih ôh, jing ih djai mơ̆n adơi ih, djai ană kơčô ih, djuai ania ih, djai ƀuôn sang ih ơ ayŏng amai adơi. Snăn yơh mông čih laih kâo bơni laih jăk lu. Kâo čih čang drei sa ai rơmbit thŭn phang mrâo anai. Kâo ăč mơi lăm čih čang ayŏng adơi drei ƀuôn sang drei. Wơ̆t đaŏ, wơ̆t phung amâo đaŏ, ơ čang mâo tơlơi săp ră đăp năng, Aê Diê dŏ mbĭt. Snăn kâo bơni laih jăk lu.